Helo, siamai, gobeithio chi gyd yn cadw'n iawn. Mr David Fletcher fan hyn o Ysgol Bryn Tawe. Mae'r fideo yma yn mynd i dangos chi Microsoft Teams, app o fewn hwb. Bydd eich plentyn chi yn defnyddio yn yr ysgol a tu fas yr ysgol. A bydd yn dangos chi o safbwynt eich plentyn. Felly byddwch chi'n gweld yn y fideo yma beth bydd eich plentyn chi yn gweld wrth nhw defnyddio'r app. Felly y peth cyntaf i wneud yw i dod o hyd i wefan hwb ar y we a gwasgu ar mewn gofnodi. Ar gyfer y fideo yma, byddaf yn defnyddio disgybl prawf, jyst er mwyn i chi gallu gweld yn union beth bydd eich plentyn chi yn gweld. Felly, ar ôl mewn gofnodi hwb, dau opsiwn fan hyn i ddod o hyd i Teams. Naill ai dewis diwyslen ar ben tudalen a Office 365, neu'r opsiwn arall yw lawr yn hanner ffordd lawr Office 365 fan hyn. A bydd hwn yn mynd â'ch plentyn chi wedyn i Office 365 sy'n cynnwys llawer apiau gwahanol, Microsoft Word, Excel, PowerPoint. Mae'r fideo yma'n ffocysu ar Microsoft Teams. Felly, wrth cyrraedd Microsoft Teams, byddwch chi'n gweld peth cyntaf yw grid o'r holl tîmoedd mae'ch plentyn chi yn rhan o. Nawr, yn yr achos yma, fe fi'n dweud disgybl prawf yw hon. Dim ond un tîm mae disgybl yma yn rhan o, sef tîm Tegell Bryn Tawe. Ond siŵr o fod bydd eich plentyn chi yn cael llawer fwy o tîmoedd fan hyn, falle un gyfer pob pwnc. I mynd mewn wedyn i'r tîm, mater o gwasgu pwyso ar y tîm fel chi moyn, a wedyn byddwch chi'n cyrraedd y tîm penodol. Nawr de, mi'n newid y iaith yn hyn, mae'n iaith yn Saesneg i ddechrau. Mae modd newid y iaith o fewn Teams trwy mynd i'r option settings. Wedyn mae modd newid e i'r Cymraeg fan hyn. Gwasgu a sef. Ac o'n i mewn i Teams nawr yn y Gymraeg. Felly, y peth cyntaf byddwch chi'n gweld o fewn Teams yw'r postiadau. Mae postiadau yn ddangos newyddion pwysig ar gyfer y tîm. So, os mae'r athro yn ychwanegu rhywbeth i'r tîm, bydd eich plentyn yn gallu gweld yn syth fan hyn, a chael gweld bod 2 aseiniad fan hyn wedi cael ei osod ar gyfer y tîm yma. Mae modd hefyd i'ch plentyn chi dechrau sgwrs a rhoi teipio mewn gwybodaeth fan hyn. Mae'n dibynnu ar y tîm a'r athro penodol. Mae rai tîmoedd ddim yn gadael eich plentyn chi i cyfathrebu trwy postiadau, ond mae rai yn. Mae'n dibynnu holl dibyniol ar y tîm, a'r gosodiadau yn y tîmoedd yna. Ar y ben fan hyn, mae ardal ffeiliau. Mae'r ardal yma'n cael defnyddio gan y staff i ychwanegu dogfennau pwysig, darnau ddarllen ac ati. Eto, dibynnu ar y pwnc, mae hwn yn cael defnyddio dibynnu pa pwnc a pa tasgau efallai bydd dim byd yn ardal ffeiliau, neu efallai bydd yna tasgau dibynnu ar y pwnc. Felly, y prif lle bydd eich plentyn yn dod o hyd i gwaith yw'r aseiniadau. O fewn aseiniadau, dyma ble mae 2 aseiniad, 2 darn o gwaith wedi cael ei osod yn barod mewn fan hyn. Felly, chi'n gweld fan hyn, bach o manylion i ddechrau, so enw teitl y dasg, pryd mae'r dyddiad cau, amser y dasg. Felly, hyn o bryd mae 2 tasg fan hyn i wneud, a fi'n mynd i clico ar un cyntaf fan hyn. So mae'r tasg yma, ni nawr mewn yr aseiniad. Dyma ble mae'r prif gwybodaeth ar gyfer y gwaith yn cael ei cadw. Ac ar gweld fan hyn, mae canllawiau wedi cael ei osod gan yr athro. Felly mae eisiau eich plentyn chi ddarllen y canllawiau'n ofalus i gweld be mae eisiau gwneud yn y dasg. Ac ar gweld fan hyn bod pwyntiau, ar y tasg yma, nid oes pwyntiau. Mae modd i athrawon gosod pwyntiau ar gyfer y tasg, neu falle bydd nhw'n asesu fe mewn ffordd gwahanol. Ac ar gweld fan hyn nawr, mae'n dweud fy ngwaith, a mae yna ffeil pwynt pŵer wedi cael ei osod fan hyn. Templed yw hwn. Nawr, mae sawl athro yn hoffi roi templedi i'ch plentyn chi gweithio o fewn. So mae'r dasg yma yn gofyn i fi lenwi'r cyflwyniad isod. Felly mae eisiau fi plentyn chi clicio ar unrhyw templedi sydd ar gael. A byddai'n tico fan hyn nawr i gweld fwy o manylion am y gwaith. So dyma'r templed mae'r athro yma am i'ch plentyn chi llenwi mewn.
Dwi nawr mewn Microsoft PowerPoint o fewn Office 365. Efallai bydd y template yn ddogfen Word, Excel, PowerPoint, dibynnu ar y dasg. A beth sy'n dda amdano gweithio o fewn Office 365 yw fod y tasg, yr gwaith yn gallu arbed yn automatig yn syth. Felly, os a fi lawr fan hyn, i slide 3 er enghraifft, a dechrau teipo mewn diddordebau. Technoleg er enghraifft. Byddai chi'n sylwi ar y top, saving a saved. Felly, pob tro, mae unrhyw beth yn newid o fewn y ddogfen, mae fe'n dangos saving a save. Felly, os yw'n eich plentyn chi'n dechrau tasg, methu gorffen e mewn un tro, pan nhw'n mynd nôl mewn i'r dasg yma, bydd y gwaith yn union yr un lle, bydd chi ddim yn colli dim byd, felly mae'n werthfawr iawn cael hwn o fewn Office 365. Felly, bydd eich plentyn chi wedyn defnyddio'r template, gorffen y gwaith, ar ôl nhw cwblhau'r tasg am nhw'n hapus, mis nhw gwasgu'r botwm cau, a wedyn mae opsiwn wedyn i gyflwyno. So dim ond pan mae'ch plentyn chi'n hapus, mae nhw wedi cwblhau'r tasg, mae modd gwasgu'r botwm cyflwyno, a bydd y gwaith yna wedyn yn cael danfon i'r athro. Bydd athro'n cael neges mwyn gallu gweld y gwaith a asesu'r gwaith wedyn. Os a fi nôl un tudalen wedyn, allai gweld nawr bod tic wedi cael ei roi fan hyn, am ddangos bod y tasg wedi cwblhau. Os fi'n mynd lan fan hyn a gwasgu refresh, a'i lwytho'r tudalen, mae'r tasg nawr yn ymddangos o dan wedi gorffen. Bydd y dasg yn aros yn wedi gorffen, heblaw bod yr athro yn ddanfon y tasg nôl i'ch plentyn chi i ail gyflwyno, felly ail ddrafftio'r tasg neu newid y dasg. Os mae hwnna'n digwydd, bydd y tasg wedyn yn mynd nôl mewn i neilltuo mwyn cwblhau eto. Ac ei gweld eto fan hyn nawr bod un tasg fach arall i wneud. Os a fi nôl mewn i'r dasg yma, union yr un peth eto, darllen y cyfarwyddiadau ac ati, a pan dwi'n hapus, gwasgu cyflwyno. Mae un opsiwn arall yn dod ar diwedd y dudalen fan hyn, sef yr opsiwn i ychwanegu gwaith. Nawr mae'r botwm ychwanegu gwaith yn meddwl, os mae tasg yn cael ei cwblhau gan eich plentyn chi, felly tu fas i Teams, efallai eich bod eich plentyn chi wneud tasg ar Word, PowerPoint neu Excel ar wahân i Teams, mae modd ychwanegu'r dasg mewn fan hyn. Felly, dweud bod y gwaith wedi cael ei arbed ar eich cyfrifiadur neu laptop adre, bydd modd gwasgu lwytho i fyny a wedyn dewis y ffail mwyn ychwanegu fe at aseiniad. Mae hwnna'n defnyddiol iawn hefyd, falle os mae'ch plentyn chi'n tynnu llun o'ch gwaith, tynnu llun wedyn mae modd ychwanegu llun falle o'r tasg a lanlwytho fe i'r athro eto. Cofio peth pwysig yw i gwasgu cyflwyno os mae'r tasg wedi cael ei cwblhau. Felly, gobeithio byddwch chi'n gweld y fideo yma'n ddefnyddiol. Plis cysylltwch gyda'r ysgol neu gyda fi, fletcher17@hubcymru.net os ydych chi yma am fwy o gymorth. Diolch yn fawr.